fambarazy mampirafy. Ino mara tegna mampirafy? Te takatra tamin'ny Johnny MC. Efa vaiavy makoabe igny. Izy koa vike volagniny aminazy. Za magnano saramisarampetaka. Zany hevitry. Izy ve maka matahotry. Zafiny Bleu mety raha mipetraka aminahy fa tsy zafiny fotsy na zafiny mena. Izy koa vike fambarazy. Ave. Continua papa. Mena be mina sira. Laha misy rakoranky aminao e. Mikoragna malakilaky anao. Zahib kariva sa kung tadano heli ande mo anniversaire aminao. Anniversaire? Zao koragna ambaranao. Zay hitanao io misy raha mipetraka e. Za tenandro teo igny. Mety tamin'igny zare niditra taminahy. Zafiny Bleu mitsanga aminahy mipetraka aminahy. Kenagnino mo zany e? Za tsy zafiny fotsy fa zafiny mena. I raha io zany ana mampirafy loatra hitandreo agny. Za toa fa tsara mampirafy. Tsy mivandy raha zany. Zany zare teo e. Ary zare koa fa magnan'igny. Dikan'izany avy zare minjany. Tanara Bleu to. Bleu, Zafiny Bleu. Zafiny Bleu ka za. Zany ni. Kay basara kako re. Ana mo teza mo na inaali. Zena hal na tam kabare za. Ha. Tanao? Avy Zafiny Bleu we. Wala. Tak mana ukur mana. Wah. Rahazuni namastu. Qu'est-ce que c'est? Ça. Qu'est-ce que c'est? C'est qui? C'est moi. C'est moi, c'est qui c'est moi? Blandine. Blandine, c'est qui? Blandine Vadin Leopold Vadmaria Zenazi. 18 août la santé. 18 août, oui. Passé. Je suis content, c'est très bien. Je viens de Madagascar, c'est où des amours de Mangari. Zao izy Blandine là. Ity lelahy ty Zafiny Bleu zay misaro aminazy io tsy mety ho an'ny mampirafy tsy mety ny mampirafy ka anao raha vao mampirafy tsy mety tratrako foana na ino zavatra resanao zany za mipetraka am'ty lelahy ty Leopold oui Leopold tsy mamono azy ndraiky ana andatsako varotra anao raha ohatra mampirafy tsy mampirafy tsy mampirafy anao ay ve mahazo mandeha aminazy amizagny ana mialaky amizay hiala eto zao fa toi tsy mila mampirafy toi Zafiny Bleu ty moi c'est un pirafy oui je comprends moi je comprends tsy mampirafy et alors tsy mila mampirafy lelahy ty fa natsako varatra tsy mila varatra moi tsy mila varatra dehors mandeha oui dehors masaka ndraiky mipetraka aminazy toa za tsy rapetraka fa raha mitsangana tout de suite Blandine zay nefa ny flanky tsy maintsy mata magnan'iny Blandine koa tsy zany tsy possible mba hiavy mampirafy koa tsy taraha magnan'iny tsy takatra fô qu'est-ce que c'est? Zafiny Bleu oui. Zafiny Bleu ty andasako varitra anao hello pour izy masinazy public negana wira tsy mipetraka mbena wena lato tsisy reka pety hoana manamanatsaka varitra public amla andasako varitra anao sy raha mipetraka ty tsy fatavady raha magnanto